gbe, papa. Mexɔ gbe nɔ vinye. Nɔ anyi. Papa, medɔ ame ɖo ɖa mi. Dɔ ame ɖo ɖɔ. Edze be le le tame bum, papa. Nya kae le nuƒo dom na wò? Ewoe. Enye. Ɛɛ, ewoe, fiavinye. Nu baɖa kae mewɔ? Vinye lɔlɔ̃a, nenye be futɔwo le mɔnu dim le ŋutiwò atsɔ lé wòa, enu xɔasi yi nele asiwòa, ye gbɔe wotrɔna ŋku ɖo ɖa. Nyemele nya gɔme sem o, papa. Vinye lɔlɔ̃a, wòe nye nu xɔasi ne le asinye. Fiae ne mu zia hafi ye meva. Wona menya be viŋutsuvi ɖeka le esi. Ɛ̃, papa. Yeƒe ƒometɔ katã. Edzi medzɔ na wo be menyi fia le fia o. Le se nya vinye lɔlɔ̃, mabia tso gbɔ be nànya zɔzɔ le kɔƒea me. Enyo, papa. Mawɔe. Nu ka tae le do nu ma ɖe kɔ ɖo? Dzidzime nèle be gbegblẽ neva dze edzia alo dzidzimewo dzi? Ame kae nènye, eye nya ka ye wònye gblɔmee nèle? Numanyala koe medzena si eɖokui o. Nye kpakple fiavia míɖu dzo be míaɖe mía nɔewo. Alakpae. Fiavia medze si ŋutsu bubu o, ɖoa nye kpakple mílɔ̃ mía nɔewo ale gbegbe. Ta nyemeka ɖe nya ma dzi o. Gbegblẽ le dza va dze dziwò, ɖekakpui. Mabia tso gbɔ veviɖe be nàɖe kɔwlɔ ma le kɔ eye nàgbem le fiavia gbɔ. Ne menyo oa, gbegblẽ adze mi kpakple fiavia dzi. Mebe ne menyo oa, dɔmedzoenye ava dze miame ame evea dzi. Meklɔ. This is serious. It is mysterious. This is strange, very strange. Something has to be done to unravel this mystery. Something has to be done to solve this mystery. Before it's too late. Before it's too late to you. Before it's too late. Hey, What is going on? Oh, give me a minute. Something strange is going on. Yeah. Something very strange. Nu kae dzɔ? Mekpɔ ŋutsu aɖe le drɔ̃enye me, eye wògblɔ nam bena, Enye ya efia ƒome me medze nam o, be madzudzɔ gododo kpakple fiavi wɔma, ne menye oa, yiƒe dɔmedzoe adze dzinye. Egblɔ ŋutɔ hã be manya nyuiɖe be eyi kpakple fiavia yewoɖu dzo, ta maɖe yeƒe susu dzo ɖa le tame. Metsaka ŋutɔ loo. Enyea edo tamebubu nam ŋutɔ. Nya kae nye ya? Ènya, Agozie, edrɔ̃e mayi le be yi kua ɖe xɔlɔ̃nye. Dzidzim ko wole be yewoagblẽ dome nɔ, nenye be le ɖe mɔ na woa. Agozi, mègaŋlɔ be be ɖetugbui nyakpɔkpɔ yi tso fiadu ma me nya gblɔm mí le o loo. Ebuna be dzea nɔ be futɔ dzɔ mía? Ɖe le dzi la gblɔ nam be nyemegagblɔ nya na efiavia oa? Nu ka tae nàgblɔ nya ma nɛ ɖo? Agozi ɖe asi kpɔ nya wluiwlui mɔ ne nàkpa ŋkɔ nu ŋutɔ ne kpɔ ŋkume na woa? Aʋagbedzi mi va le agbe ya me lo. Ye le ɖu la hlɔ̃ hafi aɖu dzi. Ɛ̃. Akpe nɔ kaka be le li nam. O nya memɔ nya Edo ɖeke o. dzidzɔ nam. Mi li na mía nɔwoe. Fiavinye, to le abe le le tame bumee. Nu kae le wɔwɔm? Ahanumunɔ mae míkpɔ le mɔ dzi nyitsɔ aɖe le eyi me ye mítrɔ gbɔna fiasa mea? Nu kae dzɔ ɖe edzi? Nane le mo ya wɔm nam ku ɖe eŋuti. Ku ɖe eƒe nya yi gblɔm wòlea ŋuti. Aleke? Mele nya gɔme sem o. Mekpɔe le drɔ̃enye me ŋutɔ hã. Eye wògblɔ nam be yelɔ̃ nyanye gbɔ be yedzi la lé alɔgba kplim. Eye ŋutɔ hã eva lé alɔgba kplim. Nyateƒetɔa, nyemele nua gɔme sem. Le fɔa, nyɔnu. Ɛ̃, nukpɔla gã. Mexɔ gbe. Mekpɔ le vevesese me. Mabia tso gbɔwò be nàyi aƒeme ne nàva gbe na srɔ̃wò be megayi ahakpaƒe o. Ɖoa detsi yi wòabe yeamu atsɔ kpa aha. Edza hle eku va nɛ. Yi ne nàgbe nɛ, vɔa ne kpe koea, ela ku. Vɛ gbe nɛ eye nàgbe nɛ nyuiɖe be megava mu detsi o. Enyo mesi nukpɔlagã, akpenɔ, akpenɔ kaka. Mele vɔvɔ̃m lo. Nu kae le vɔvɔ̃m na? Be fiavi Oma wòava gblẽm da ɖe mɔ dzi eye wòava tsi ame bubu lo. Ah, agozie. Agozie le vɔvɔ̃m ŋutɔe. Èle vɔvɔ̃ dzi dom na ɖokuiwò akpa. Agozie, ɖo tom. Nu ɖeka yi mabia tso gbɔwò ye nye be, wɔ nu kpɔ ŋkume na wòa eye nàɖe asi tɔgbuiawo woawɔ kpɔtɔea. Makpɔ ŋkɔ ɖa mava. Something strange is going on. Nyavinye le gbɔnye ana tɔwòa? O, nyemekpɔ be ele veviɖe be magblɔ nya ma nɛ o. O, fiavinye, mekpɔ be nyuitɔe nye be nàgblɔe nɛ kple susu be wòanya nu yi wòate ŋu wɔ zi ɖeka. Enyo. Abe ale yi nègblɔe ene ɖo koa, mayi mavae gblɔe nɛ. Akpe nɔ fiavinye. Ele veviɖe ŋutɔ be nàgblɔe nɛ. Eo, tɔgbuiwo mi xɔ nam loo. Esrɔ̃nye ɖe, fi kae ɖe? Evinye, fi ka tɔ ɖe? Edzo yi ɖagble. Nya ɖe nam le afi kae ɖe? Hei, ke nyateƒea? Wo ame dɔ loo, me dɔ. Mi ɖo ɖe be tso le mɔ dzi be megayi agblea ke o loo. Va midzo, va midzo. Afɔku do adzɔ ɖe edzi la. Midzo, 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 netsɔ, netsɔ, netsɔ. When I tell them that village life is good. Agbe ya me yi mí lea, edɔ gba kple vivisese sɔŋ. Minya, enye koe loo enye gava, be magblɔe na mi be agbe ya mea, edɔ gba kple vivisese. Enyae nye ma. Ame yi agbe be yi maɖɔ agbe ya be vivisese ɖeke kpɔ oa, eme manyɔ nɛ gbeɖegbeɖe o loo. Hehehe. Medo gbe na mi, ɖekakpui ame eve yawo. Mixɔ gbe nɔ. Mia ŋutɔ mixɔ gbe na mia ɖokuiwo. Hehe. Ɛɛ, fiasa mee le tsoa? Hã? Fiasã mee le tso hã. Hehehehe. Fi ke le kpɔe le. Ɛ̃. Enunana wònye. Wonɔ ye. Ɛ̃. Le nya. Nu sia nu hena nyi vana na ame yiwo te ŋu sena nu gɔme kaba elabena wole tɔxɛ ɖe. Womekuna kaba o loo eye womekuna hã o. Vɔa nu vɔ̃ koe nye nu yi va gblẽna woa dome. Edu ya me tɔe nènye. Hehehehe, nya kae ma? Metso afi sia afi, ye afi dzidzi aɖe ŋutɔe metso. Vɔa, lɔlɔ̃tɔnye, lɔlɔ̃tɔnyea etso du ya me. Ne matsɔ yi edzi na mia, ye ŋutɔ gbɔ hã yi me mele le aƒe me ya. Hã? Miyi ne miava kpɔ miaƒe gamɔwo. Hã? Vɔa mikpɔ egbɔ nyuie ɖe be ɖeviawo megasi dzo o. Keke lɔ hafi nya be míaƒe gamɔwoe mídze va kpɔ ɖa. Mikpɔ nam ɖa. Menya koe, kuxi aɖeke meli o. Nenema ko tɔgbuiawo ɖo nye hã ma. Miabe gamɔa, Ele elã goɖogoɖo ame eve da ɖi na mi. Hehehehehe. Enye etɔ̃gbea ne mele egblɔm na amewoa, wodzo bunam be enumanyala alo ahanomunɔ ene. Miyi kaba ne menyo ame bua tsɔe lo. Yakametɔewo, midzo le mɔ dzi na mayi la. Kpɔ azɔlime ne eya ɖa. Akpe na mi lo, akpe na mi be medo go mi le mɔ ya dzi. Hehehehe. Ne mi yi va gblɔ nyateƒea na woa, wo katã woase nu megbea gɔme. Ne wogbe be womase egɔme oa, miva na ne manya. Ne mi gblɔ nyateƒea na wo ya, menya tsã bena womedza xɔe dzi se o. Vɔ nyateƒea metrɔna gbeɖegbeɖe o lo. Miyi ne miada ŋea na wo. Hehehe. Nye amedzo le mia gbɔ. Mikpɔ ale yi wole kpɔ nye abe yevu yiwo kpɔ le akasi me ene la. Agozie. Lɔnye. Nuka? Edrɔ̃ yi ƒe nya yi megblɔ na wòa, ɖekakpuia tutue nye ame yi mekpɔ le drɔ̃ea me. Ɖekakpui ba sẽ nu yi le kana ma. Ẽ. Xɔlɔ̃nye dze Kpɔlu, ne ɖekakpui ma yi be nya yiwo katã wogblɔ nɔ ye gblɔm ne le fia be medzɔ dzi na yewoa, mase gɔme nɔ. Vɔa ne nagblɔ be eye yi kpɔe le yi be drɔ̃e me ya megbe, nyemeda asi ɖe edzi o. Ahanumunɔ ma. Xɔlɔ̃nye. Menya nya yi ke gblɔmee mele. This is serious. Nah, it is mysterious. Nah, this is strange. Very strange. Audio Something has to be done to unravel this mystery. Something has to be done to solve this mystery. Before it's too late. Before it's too late, yo. Before it's too late. Eyendebe, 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 eyendebe. Lebe. Mebo nenɔ te ɖe fi ma. Be nu ka ta? Be le nye gladiateur le fiaɖuƒea kɔ evɔa? Alo tɔgbuinyewoe dɔ wò ɖo ɖa gbɔnye? Mègado ƒo nam o ɖekakpuia. Mekae le nye hafi le te nɔm le nye ŋutɔ aƒenye me? Ɛ, mikpɔe ɖa la. Oo! Egbe ye wòva nyɔ nɔ be nàƒo nu eya alo? Ɛ? Mekpɔe nyuie ɖe o. Enuwo me veve ma mègakui ɖo ɖa gbɔnye o. Le si nye megblɔ na wòe. Tso kaka di ya nyemekpɔ ɖu naneke o. Ye le va le Ebo nu nenɔ me te ɖe veve fi ma ma. kem do ma. Ɖo tom. Fiasia mea masi mee o. Ne aha dzim nèle be yeanoa, fiasi me ne nàva yi dzi. Kpɔ kpɔkpɔ bu le fiya ne nàva yi makpɔ nu. Va yi miɔ me nam. Mekae le nye hafi le yakame nya ma gblɔm nam? Ɛ? Le nye amee dzimee melea? Fiavinye dzimee mele. Ɛ, ya ame aɖeke hã mate ŋu gbe nam o. Le sia, mekae le nye? Ɛ? Kaba ne tsɔ nɔ dzo le fia. Ne menyo anu ka? Mebe ne dzo le fia. He, ɖekakpui, mese nye gbe mo le na wa. Bui. O. Mikpɔe ya nam abe movie ene ɖa. Fika ye wokpɔna wò hã hafi kplɔ va da ɖe fiasea me. Kpɔ nye mele vɔvɔ̃m na miame ame eve ya o lo, vɔa ne midzi be yewoada akɔ kpakple ma, miva ne míawɔe. Enu yi ku me menya ne matsɔ fia miame ame eve ya ne mianya nyuie ɖe. Ne meblibɔ mi le fia kaka blibɔ vɔa, miado dzesi ame yi ku me menya. Mi le kpɔ ma? Mi de akpe na fiavinye yi va afia. Ɖoa ne menya oa, enui medza tu kple mia, mi maka ɖe edzi o. Alɔ ɖeka koe matsɔ ƒo mia ame evea katã. Fiavinye, nu ka tae le gbe be yi mava gbɔnye ɖaŋui medo na wò anyitsɔa ta o? Medzi be mase nui ta ya. Nye meɖo ŋku be mekpe wò va teƒe o. Nu ka dim nèle tso gbɔnye? Ɖo nya nya ŋuti. Nya ka ƒe ɖo ŋuti? Enye megblɔ na nyitsu aɖe le ŋlɔbea. Nya ma tae le va fiya ɖoa? Kpɔ, mebena ɖe. O, o, ŋkɔnye menye Us, Us, Us o. Ŋkɔnyee nye Fiavi Uzeelu. Nyakpɔkpɔ dze ɖeka adodoe ye na ame sia ame anɔ kpɔ fia anɔ wɔwɔm leke i i. Nyemelɔ̃ wò eye naneke hã mana be malɔ̃ wò. Dzidzɔ nuƒododo nam le agbenye me. Edzo megable wò ne nàgade afɔ teƒe ya ko. Mègavɔ̃ o, eʋu yi medza ƒo na wòa, ye be wòe le dza ɖu le sia. Eye fiavinye, le nya kpɔ ya Tso lo, fia netsɔ. tonu le asiwò. Enu vivi ma yi medza ɖua ta ye dɔme le mia vem ɖo alo? Fiavia tɔnye koe lo, mikpo milɔ̃ tɔnye. Akunɔ ma ƒe nya yi wògblɔ na mía xlɔ̃nye eve me tututu lo. Agozi, enya wa, ele me lo. Fifi hafie mese egɔme be nya yiwo katã ɖekakpui ma gblɔa megba lo yewo lo. Hei, nyemeka ɖe edzi o. Matsɔe atsɔ na fiavia. Nye gba kple nye ame ma. Nyateƒea? Ɛɛ. Ɖekpe ɖia, kuxi aɖeke meli o. Enya wa dzi mele. Eya kpe nyui ɖe lo. Egbea, maka ɖe edzi nɔ enu wòagadzɔ dzi nɛ wu lo. Tututu. No, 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 no. Fiavi nye, fiavi Adeze do dzi nɔ te ɖe ŋkume nam le gbɔgblɔm be naneke madoe na yi be yealé alɔ kpakple mo. Yi gave me nye be nye kpakple yi mate wɔ naneke o. Yakame nya ke nye mɔwo gblɔ nam. Naneke teti meli le wɔ kpakple mo alo medza wɔ ahoa ɖe lɔlɔ̃tɔnya ta lo. Ame aɖeke mate ŋu xɔe le asinye o. Tɔnye ɖeka ko ye wòanye. Ɛ? Ye gɔme ɖe? Nu kae nye nua nɔna ɖekakpui ŋuti ye mele nya ŋuti nye o? Ɛ? Fiavi Adeze, nye kple mi le go do ge lo. Fiavinye, metsɔ nu ya va nɔ. I, nyateƒea? Ɛ. Akpe nɔ wo kaka. Thank you, I appreciate. Fiavi mehiã be nàda akpe na mɔe. Enye nye amee nèɖo la da akpe nɔ. Togbɔ be ɖekakpuiwo sugbɔ le dua me vɔa, enyee le tsia. Kpe nɔ kaka le sia, akpe nɔ. Le yi edzi le na wòa etae metsia wò ɖo. Umudjala ƒe tsɔmea, ele míaƒe asi me. Lɔlɔ̃ yi meɖo na wòa maku kpɔ gbeɖe o. Le dona ŋusẽm esia yi ne mído goa, zi ɖeka kea akpe nɔ ɖe yɔ katã ta. Mesu akpe o. Akpe nɔ. Ame nyui aɖe ŋutɔe nènye loo, ame nyui aɖe ŋutɔe nènye. Wò hã ame nyui aɖee nènye. Melɔ̃. Melɔ̃ ŋutɔ loo, melɔ̃ ŋutɔ. Kpɔ, magblɔ nya ya na wò loo, be nye medze agblɔ na wò le fia fia, nyemegblɔ na ame aɖeke le agbenye me kpɔ o. Ke to nyui ɖe loo, nyemekpɔ ɖu naneke ŋdi o ta zi ɖeka koe medze agblɔ nya na wò. Heheheheh. Le nya, enya yiwo katã medze agblɔ na wò fia awɔ mo yaa na wò vɔa, nyateƒe ye woa katã wonye. Heheheheh. Wò hã le nya kpɔ ye la te ŋu nyi esɔnye fa. Me nu kokoe be nya yo la, mi gba kple fiavia ɖe, edzidzɔe gã ɖe mi nyi na dukɔ ya, eye mi nana ame sia ame nɔna dzidzɔe me. Ye me bia na ɖokuinye be, leke mia viwo dza va nɔ ɖo hã? Me bena ɖe ame ka tutue nènye hã? Oo, mègavɔ̃ o, medza ɖe ɖokuinye ŋu na wò fia le sia. Enye woyɔna be fiavi Uzelu. Ogugua yi nya nuwo katã vɔa wɔna nu abe ahanomunu ene. Ne meda le akpa tsɔ ŋɔtiwo va tɔ tɔnyea, kpɔ ŋɔtiwo ne nakpɔ tɔnyea ɖa kpɔ be menu ɖeka ŋkume wonye hã. E, mebena ɖe, be fiavia ƒe nu dzɔ dzi na ye, vɔa fiavia medi la ɖe o. Ta meɖe kuku nɔ, dzidzɔ ƒododo nɛ. Ẽ lo, kpɔ magblɔ nɔ lo, le tem si dzo yi afi sia afi, vɔa mate ŋu si dzo le nu yi le dzadzam anye le tsɔme ya gbɔ gbeɖe o. Ame aɖeke mate ŋu trɔ yebe tsɔme o, ye naneke hã mekpɔ le gbesɔsɔ atrɔe na ame aɖeke o. Migawɔ gbeɖe o lo, nenye be mɔnukpɔkpɔ adodoe ɖe ze na wòa, mègaɖe asi wòadzo le gbɔwò o. Miwɔ ɖe nye nya dzi koa, ŋutifafa ava miaƒe anyigba dzi loo. Enye. Nu kae? Nu ka dim nèle? Nu kae dzroe nɔ be nàtsɔ lɔlɔ̃ yi meɖo na wòa tsɔ ƒu gbe? Lɔlɔ̃ ka? Nyemelɔ̃ wò kpɔ o ɖe, eye nyemalɔ̃ wò hã gbeɖe o. Melé wò le ŋutilã kpakple gbɔgbɔ me, tɔnye koe le anye. Le trɔ zu tɔnye. Le da alakpa. Alakpae. Nyemenya wò le afi aɖeke o, eye nyemedi be manya wò ŋutɔ hã o. Ɖe asim, ɖe asim mavo. Enya wò mɔ medza kplɔ yi afi aɖeke o. Nu sia nui dzro ma, matsɔ tsɔ wò faa. Medzra teƒe adodoe ɖe da ɖe nɔ, fi mae mele dza kplɔ tsɔ yi. Le sia, fiaɖuƒe gã ɖe eye fiaɖuƒe ma edzinye me ye. Ɖeɖe, olo, olo, o, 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 o. Ewò kea? Ɛ̃. Nu ka dimee nèle? Elavi kplɔ nukukudɔa yɔdo me ye wòyina. Megbee nɔ be megado nu ma ke o. Be wòneɖi. Va legbe lɔlɔ̃ yi wòɖo na wòa gale nu sẽm ɖe edzi nɛ tsɔ wu tsã. Nye kple fiavia míle mía nɔnɔewo lɔ̃m, ta mate ŋu ma mí o. Mase nu le gbɔ, mase nu. Le dza hlẽ gbegblẽ va ɖokuiwò dzi. Dɔmedzoe nye. Dza dze dziwò. Meɖe kuku nɔ, meɖe kuku, meɖe kuku ɖe asi madzo, meɖe kuku le sia, meɖe kuku nɔ. Meka lé yi tutue ele sisim o. Nye mate ŋu bu wò gbeɖe o. Enyee nye. Lɔlɔ̃tɔ o, eme kɔ na wòe. Hei, medɔ loo, medɔ loo, medɔ. Afia wò lo. Fi kae le si dzoe fia? Ɛ? Ye nu ka tae le sisim ɖo? Nu ka tae manɔ te míawu nui gɔme mídzea nu o? Meɖe kuku, meɖe kuku mègawum o. Tsyɔ̃evie menye. Ne ele wu fia, ame aɖeke mate ɖim o. Fifi hafi ele be ya. Enya nu ya mawu wò da ɖe fia ale be akangɛwo aɖu ŋutilã o. Ale gbegbe medza nya nu o. What is going on? Ogini Something strange is going on. Something very strange is happening. Something mysterious. Uh-huh. That can be disastrous. Megakpɔe le drɔ̃e me ke. Ame ka fiavi nye? Mento mento. Vɔa eya ya, ele tukaɖa wɔm ale gbegbe. Yeƒe nya koe nye be nyemeganɔ du kpakple Agozi o. Nu ka tutu dim ye wole, hẽ? Nyemenya o loo, hẽ? Mebena ɖe. Ahanumunɔ ma. Ẽ, ahanumunɔ ye. Xɔ̃nye, ne nyemagblɔ ame oa, edzo le bibim le toa dzi loo. Aleke? Nu kae dzɔ? Mègaku drɔ̃e baɖa ma ke loo. Ẽ, meva kpɔ ɖekakpuia ke. Ebe yi gblɔ nam be maɖe kɔwlɔa vɔa megbe be fifia fiavia gale lɔnyem ɖe edzi tsɔ wu tsã. Be fifia maɖɔ eƒe adɔmedzoe se. Nu ka ta? La gabiɔ nye ma sia. Efiavia ta koe wole nu ma wɔm ɖoe. Nya yi ko gblɔm wolea nye be magbem le fiavia gbɔ. Ne menyoa, ne mekpɔtɔ le nu ma wɔm abe yeagblẽ dome nam. Nye ele kɔ tsim na nye alo. Ele kɔ tsim nam. Fiavi nye, mekpɔ be game nyuietɔe ne nàgblɔ nya ma na tɔwò ɖo. O. Nu ka ta? Nyemedzi la tsɔe de nya ya me. Nye ŋutɔ makpɔ nya ya gbɔ. Aleke fiavi nye, nya mele vɔvɔ̃m loo. Vɔvɔ̃ megaɖo o. Nye ŋutɔ makpɔ nya ya gbɔ. Nye ŋutɔ míaƒe ahoa ye. Fifia ɖe susu kae le asiwò? Mekpɔ be meɖo la gblɔ nya na fiavia. Kpɔ be nya kae hã gblɔ hã. Nu ka ta? Fiavia ɖe hunɔ ye wònye na wòa ye dza gblɔ nya ma nɛa? Fifia nu kae wòa le me mɔ? Enye ale me tom dzoe. Agozie ɖe asi kpɔ nya ma. Agozie ɖo tom hafi nàva nye nui le dzi la nye le agbea mea? Èɖo la zã ŋusẽ ye Mawu tsɔ de asi na wòa? Aleke? Agozie nɔ te vɔvɔ̃ hafi ne vɔvɔ̃ ŋutɔ wòava wu wò. Vɔa fi ka ye wòdzodzo yi nenema? Ɖomahi ate ŋu yi ɖe nyileƒe faa. Nenye nenema ya, ke enyo ema loo. Vɔa nu ka tae madzo gblɔe nam do ŋgɔ? Ẽ, agbɔ la. Yi ne nàkpɔ ɖa be egbɔ hã, meɖe kuku nɔ yi. What is going on? Ogini, Something strange is my eyes, I see the light. In the sun is bright, and a voice telling me it's alright.